Bagong huli. Labas pa kayo? Dami na huli ah. Antok eh. Lasing eh. Wow. Buya? Lasing eh. Tali muna to. Yan, bagong kuha. Bagong huli yan. Ano na yan, oras na yan. Magkano kilo dyan yan? 200 po sa 200. Yung isda na yan. sinaing ko yan. Bagong huli. Bayo pa.